tanranna nakennaki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam syafaat. Dua tanranna nakennaki syafaat pole ri surona Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi, narekko engka tau matinro, katulu-tului siruntu Nabitta, itu artinya bahwa Rasulullah merindukan kita. Degaga mullei makhluk laingnge mullei pappada-padai Nabitta. Makanya ketika mimpi, siruntuki sibawa Nabitta, sipabbicaraki sibawa Nabitta, atau kita mendapatkan wasiat dari Rasulullah, maka itu tandanya bahwa kita mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Yang kedua, tanranna tauwe na mendapatkan syafaat dari Rasulullah, narekko engka tau ero doccili ataunna maddengngoi, berdengung, merdengungi doccili atautta, itu tandanya bahwa kita mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Jadi narekko maddengngoi doccili atautta, Pak, Bu, ita-ita bawang ya, aja takore-kore i. Karena itu adalah syafaat dari Rasulullah. Iye tosi narekko doccili abiota maddengngo, pappakatulu-tulunna iblis itu, pappakatulu-tulunna iblis. Ah, inilah yang kita mau bedakan. Aja akkammana siselei. Narekko doccili atautta maddengngo, ita-ita bawanni, nasaba iyero syafaatna surona Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyero Nabitta secara lanroale mateni ri lebo'na iye tanae, tetapi secara ruh engka mopi ri lebo'na iye tanae. Iyanaro nangnge nala Nabitta Muhammad, iyanaro nangnge anakta tempona massalawa nasuroki tettong. Magi nasuroki tettong? Karena kita menghargai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba tempona irampe-rampe Nabitta, pada saat itu ruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir di tengah-tengah kita. Iyanaro narekko mattoja-tojaki, Bu, assalawaki. Tojangngi anakta, assalawaki. Ipatinro anakta, assalawaki. Karena pada saat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir bersama kita.